Hello, Mising réngam appíngém Oterao channel kané réngamém kumpasugela silo ngo gídung ngokké best ajon ngokké asin doyingém bíkkolo tatkolo gíyé, appíngé katíla dulangka video sé miss mapé. Odokké bí édémpé gan bikoiloi ngo asin doyingém tatkol gímayé bí karon édémpin line lok gíma. Oke, bí Boru keti idak émdak kapila kapé aimodang édém appíngé nolu tatbegyé kabegyé video sém aru katíla dulang. Odokké deri omapé ngolu gíyé bosupa. Hi. Atai. Bro. Kapé, aidung, aidung, atai. Aidung. Odokké noka. Congratulations dei. Odokké sé nolu Boru keti idak émna ngo tatla gídung. Odokké sé bikoiloi ngo tatkolo gídung, nolu ajjoko ngok channel jugedi no ajjoko lubiyéné. Sé Boru keti sém kapé mola kapé aimodang, édém oko oko bibohar modang, nolu ajjok lubiyéné. Ngo édém lubiladak sé arik sé ngokké lubong supak. Gatkané bol oin longsong. Odokké sidém lemang dapé ngolu além gurpo do, boro dibo po do. Odokké yampo lebo émdom silo urea piddo. Odokké kusere bebohar pati édémpé ila ngolu amsum jarmola kangkanpé mojara ledak bona. Oh, sém émmílo Boru sém na, édé mangko lagidang lenpé, gatpé? Sé 3 mane sindung, 4 mane sindung. Oh, sé supakké no bibohar nam sé 4 mang. 4 mane. 3 maném gatbong sulubong. Oh, nonyi supak émmílo sé Boru keti sém émmílo lékopé idang né nai belek belek nolu? Ngo até pildung bíkkédé. Nok bíkkédé belek dang nai. Oh, supak Boru keti so oko pani jogan no okai édémpé mélik done? Édémpé ngo atsé mélik ladung. Line mélik ladung na. Sé supak ngokké machine atsé dilla dung. Oh, télé appíngé katoka, Boru keti ila iné mébon kídídé appíngé ilaipé, sé Boru keti sé nolum dekhai diyé, kala dulang, sé Boru ketiye kapé kangkanna mane tukha araila idakji, odokké bíkké bibohar mane pani jogan. Télé appíngé kayekla duye, kala dutoka, odokké sé supakké pasotiya dei, pasotiya dei mini, sé pasotiya dei pé mala. Sé pasotiya sé degoba me so supak asin mélik lale. Oh, so mélik tu bonai. Sé kei mane? Sé 4 mane. Oh, sé in 4 mane ni. Apu sé bona. Sé kei bigha gitun no mala, Boru keti? 1 pura gitu. 1 pura koi? Oh, atai kédé okolo nok kédé ma? Ngok kédé atai bulu nyetok do. Oh, bíkkédé nyetok do na. Élé tongi élé émmílo komsupé motuné nai tani dunggém? Na, ngok dunggém sé 80 dina lega apa dunggém na. Oh. Mane édémpé arik dé midom ketiaba porong sino arak sé. Ode bulu dura sunam lega apa ye mo le tu na. Oh, oh, oh. Émmílo no na, sogo biyostol dudang né na oinu line pé hin biyostola dudon no? Sogo biyostol dudang mane sogo biyostol duban nak bono doke kate gela konengko luposula de mo pon na. No, bortoman supak yame nai. Yamné, yamné lama dé na. Nokké porinam, nokké bíro bírmang ukum nokké okolo dolung? Ngokké dolung okoti sé, odokké bíro bírmang aumko, bíro aumko, odokké bírma anyiko, ani ngapko. Bíro kídídé? Bíro kídídé ani yamné lata bong supak ngo dubo na. Oh, no mane kei nombor? Ngo 3 nombor. 3 nombor e bona. Ekdom no mane nimoli aro. Nimoli aro. Oh. Aiyé bímsin kala dulang, bímsin aya bilang, nokké amin? Ngokké amin Rahul Terming. Rahul Terming. Oh, aida nokké porinamé okodo poriton tone? Porinam BA pass gel. BA pass gel lu bone. Odokké sakori bakori ka kumala. Aiyé Boru keti imílo nolu ngok comment box bo biyé number ém, odo nolu contact la luposulayé. Kapé imílo kapé aimodang bí appíngém kinyé. No kei bosor ki kon sé Boru keti inam sé? Inam 5 bosor ke idobo. 5 bosor ki idobo. Oh. 5 bosor mane sém gatodang gela aku loge loge lebom yeku. Amdap le ne nai? Amdap le, amdap le. Oh, Boru supak imabo na? Supak Boru imabo, supak barikang aman pale yeku. Oh, oh. Mane noluk dolu sé barikang gadang ne? Gada, gada. Koman acche gada. Acche gada. So, asi full pé dagdang ne? Asi full pé dagdang dang sé. Oh. Lebi mo lagdang na sidin semmo ko lebi lagdang na. Oh, oh. Eri kuji ko ore dang ma. Oh, oh. Odokké bík bikoyém sin tattobong. Odokké sé bík bikoyém ajjoko taiyé, bíkké sém amdak bos bíkké dé, keti dé, bíkké dém sin lengkanyé ngolé dupé. Odokké no atai no na. So Boru keti oso no hin biyostol yedone na oinupé hin biyostola yedang no so? Ngo sin baru ngo baru kindakbo na émdakgom sin ngok Oterawa channel jugedi aru appíng réngamém na kindam légapé ngo tatdubo na. Sémé baru aríkso borkheti mílo mane bijile padakbo na, mane aimoli mílo bebohar pati mane bhal hobo lage. Bebohar mane ketangko, bebohar ketangko. Bebohar do mane kusere mane bilendubo émdodém mane vitamin maribo lage. Ustam maribo lage, édémpé mane mutpadakbo na kala kala. Mane tari gíama dopé émna mane dekko mane agermé gerpadak baru. Aru rui kírísém jabor kírísém mane yabin yarol mane yepadakbo na, iyate mane time to pass koribo lagibo aru. Nokké dolung okolo émto, yamné latubo né nokké ukumérang? Ngo baru yamném latubo baru. Lanam dé olokké ngo mane, édémípé, okkaila. Dubon na, dubon na no na, édémpé. Khetiyok lo byosto dudakbo na. Dudakbo na. Ngolukké baru sakori sapang égom kamang baru. Kintu sémé par gísing pila mane turra dubo na. Aidak, aidak. Appíngé bímsin aya bilangka. Nokké amin okkom to? Ngokkém Kirtona Taidé émtung. Taidé na, Taidé ami na. Accha baru, nokké porinam bikhoye no ajjouko lubiye né? Porinam ngokké mane katuma ompé aibo na. Mane amém lubi supasin mane aingai sudung. Eguti kole mane lumanam dé aiyebo. Aidak baru, odokké sékosin pongabla ma, sékosin poringabla dula ma, sékosin porimam nangé nolu mépé lagimang, karon appíng lokké, jeneba osubidha loi bí poritomabo ba bíkké okai tension kala poritomabo na. Odokké aru yame ako dak bímsin taiye, odokké bíkkolopé supak gídung, nokké amin dolung okolo? Ngokké dolung Segging baru. Nokké amin okkom? Ngokké amin Jan Perme. Jan Perme na. Jan Perme mane konéng amin idu dé. Édém, édém pé idak. Nom ayala gokdak né nai, ané abu dé minnikla gokdak ma? Dolung ayala gokdakbo né na. No, accha baru yamné latubo né? Ngo yamné latubo. Yamné latubo. Ao mang di kodu bo nokké? Ao akka ogela né dukang kuman. Dukang kuman. Borokheti ko to mane gol dudakbo na. No, accha, borokheti imane supak ma? Ngo borokheti imang. Imane sé no bíkképé atai pidang né nai? Ma, ngokképé atai pidang na. Bes atai bon na? Atai loi mane kadum elep kapé gídakbo nai na? Édémpé kangkak butobo na leko leko. Aidak, aidak, appíngé édémpé ohai mínsula atayém sin ohai pai, aimé sin ohai pai. Jeneba akondokké BA complete gel dubo, akondokké nokké porinam? Ngo poritoma. Poritomai. Akondé poritung émdak, akondé porimang. Odokké sém video sém ene demali dak émna nolu mémapé, comment lo bip lagimang, ba aidopé comment ém ibilang. Odokké supak émmamílo onobborpé line sé, okoi sé gídai né domkol sé? Onobborpé gídai. Onobborpé gídai. Ke gontak mélikdon asi nolu jogan sém na? Kareng dé gamílo ngolu mélik pilai dudak rodokké yumadopé édík asi pai je édík édík amdai da. Édémpé na? Édémpé na. Anytime mane asi dupadak ponna? Anytime asi dupa. Aidak odokké baru. Amdé bannam loge loge asi dé modong ngolu bondo dakkubo na. No supak sé kemang ki gabo? Sé boro sé na? Sé akon sé ek mangko idobong, akon sé sari mangko idobong. Sari mangko, sari mangko mane complete aiyebong, gat bondo aiyebong. Ajjouko baru nolu khetiyok tani émalangi. Nolu ajjouko mane khetiyok duimílo, potharo duimílo gan nitongko modo émoma nolu. Ajjouko mokindang mílo molai né émna ngo gígédi mane ludu bona. Édémpé gan dé momang, bangsin bang muddak. Bangsin muddak nai. Supak bangsin mudbiyépé nolu talla dula. Appíngé bangsin mudye supak talla duto. Appíngé yapako tanné réngamé pilik bito. Noluk atai bulum na. Tatpodak bík bangsi munnam sé sin. Odokké no bangsi munnam sém na, no édílokké ikai sula mullai édoan? Sém ngo 3 bosor ké ikang, atéro arík so dungki duram la ikaisul duna. Ikaisula na. No planning no okai aru mésadune nai sogolong no Boro kheti o sém idanna dupé bomna mérang ma? Sé Boro kheti sém ila dobek tibek mílo sokké poribek dém oinopé mébal lagimang, sé arík sém majakpé dibat gela beto gampé aru komsum mogela ngo amném borai sugel dupé bomla no dupé. Aidak supak odokké bík domkol mélíknam, asin mélíknam dém nolum dekai biyé, appíngé kala dula. Sé kato, sé connection mélíktung current nokké, odokké sé Boro kheti dok kapé aimola kap atsé mélíkdagji, noluk appíngé kala dupé, kapé bole atsé kap billa duji. Katoka, tatangkanopé billa dudagji. Odokké tílín ako dung, télé ajjauko bukalango gílamaye, nolu dekai lana na nolu aima méyoka. Tílí machine ako dung, télé hin nolu kabegyepé. Odokké ngolu video sém besi ko arai mobabong, sogolok lébong. Sa.